Une brisolée, c'est l'art de rôtir les châtaignes au feu de bois. Et en principe, ça se fait dans une poêle trouée ou alors dans ce genre de tambour à trous également. À la châtaigneraie de Fuy, la cueillette des châtaignes ou le ramassage des châtaignes a déjà commencé depuis 3-4 jours. Donc les premières châtaignes tombent et nous sommes surpris parce qu'on s'est dit avec la chaleur que nous avons eue cette année, on va avoir de mini châtaignes. Eh bien non, on est surpris, elles sont pas mal. Elles ont une grosseur qui fait plaisir. Alors évidemment, je vais tout simplement rôtir la châtaigne sur un foyer très chaud où les flammes sont pratiquement absentes. La châtaigne rôtit très bien à la chaleur, mais s'il y a trop de flammes, la châtaigne noircit et vous avez la suie dans les doigts au moment où vous allez la décortiquer pour la manger. Alors on les brasse très régulièrement pour pas qu'elles grillent, autrement dit pour pas qu'elles noircissent, pas qu'elles charbonnent. Alors ça c'est magnifique. La brisolée s'accompagne généralement de divers fromages. Pour les plus gourmands, on y ajoute du beurre. Et pour les carnivores, on y ajoute aussi de la viande, un peu de lard, un peu de jambon, un peu de viande séchée. Évidemment qu'on y ajoute aussi des fruits, pommes, poires et bien entendu raisins du Valais. Si on pense sur le plan historique, la châtaigne a été la nourriture de nos ancêtres pendant très longtemps. D'où le fait qu'on a beaucoup de respect pour le châtaignier, pour la châtaigne.